Jæja, þá er maður búið með fyrstu vikuna í sumarfríi sem er bara búin að vera svona heimavika að kóvera það að það er lokað í leikskólanum og þetta. Ég er hérna í augnablikinu út í Sólbrekkuskógi við Seltjörn hérna milli Reykjanesbæjar og Grindavíkur ásamt þeirri yngstu. Við erum svona bara að spóka okkur. Já, og þú er líka, Eskan, þú ert hérna líka. Alveg rétt. Við erum bara svona aðeins að hafa það notalegt. Á næstu dögum eitthvað, þá förum við nú svona leggjast í einhver ferðalög og gera eitthvað þannig að ég veit ekki alveg hverju maður kemur út af vídeóum sko. Já, við ætlum síðan að fara í búðina á eftir. Svo því sé haldið til haga. Já, leggja því að við erum búin að reyna að leggja okkur í dag. Þú vildi nú ekkert leggja þig í dag sko. Það gekk nú ekkert sérstaklega vel. Nei. En allavega, leggjumst í einhver ferðalög svona þegar líður á næstu vikurnar og hérna, ég veit ekki eins og hvað maður getur komið út af vídeóum þá en vonandi er maður að taka svolítið upp af efnið þannig að maður getur púslað einhverju saman skemmtilegu svona ferðalagi íslenska náttúru í kjölfarið á því. Pabbi, ekki fara í skipið? Já, við viljum nefnilega að fara í skipið sko, hárið rétt. Erum við að fara til Vestmannaeyja? Já. Rétt í þér. Hvað er þú? Ég ætla að koma með. Já. Já, ég fæ að fara með. Já, leitum að kaninum. Hér í skóginum er nefnilega hafast við nokkrar kanínur sko. Kanínur, einhverjar kanínur. Heyrðu, já, ég heyrði bara í fugli líka. Já. Ertu búin að sjá einhverjar kanínu? Hraðlín. Þetta er plata, pappa. Já, ég hef ekkert frá neina að segja, þetta er bara svona til aðeins til að fylla upp í tómið af því að einhvern veginn, sko, maður fyrir sumarfríið þá hugsa ég, nú kemst ég yfir það að taka upp svo mikið af einhverjum myndböndum og gera eitthvað gott úr þessu. Svo er maður bara búin að vera, að dandalast með börninu svona sem er eitt og sér alveg frábært, en einhvern veginn gefst ekki tími í þetta sem maður ætlar sér alltaf að gera. Og núna fer bara að líða einhverjum ferðalögum, við erum að fara eitthvað af stað familjan, svona fyrst þessi fyrsta vika er búin, 3 vikur eftir. Þannig að ég vonandi nú taka svolítið upp af efni þá. Nei, kannski ekki koma neinu frá mér á þessu tímabili en hérna, þó maður sé nú eitthvað svona að fara inn og út, koma heim á milli en hérna, þá já, spurning hvað ég næja að upplóta miklu en ég vonandi að taka eins og sé svolítið upp af efni og pústa því sem saman í einhver svona ferðavloggum Ísland í kjölfarið. Í gær, svona, það sem helstir í fréttum er að í gær og það er yfirstandandi núna einhver mikil jarðskjálftahrina hérna á suðvesturhorninu og hérna á Reykjanesskaganum. Megnið af þessum skjálftum eiga upptök sín bara við Fagradalsfjall sem er hérna rétt fyrir aftan og sem er fjallið sem ég var einmitt að heimsækja í þessu vídeói. Gærkvöldi hins vegar sat ég bara fyrir tölvuna sem ekki er í frásögu færandi þegar ég svona finn ég byrja að braka svona í hérna dyrakörmum í húsinu og ég finn svona eins og öldugang fara bara í gegnum bygginguna. Það var ekkert eins og engin högg eða drunur eða það hristist ekkert til en það var svona eins og húsið stæði eða flyti á vatni í svona mjög mildum öldugangi, mjög sérkennileg tilfinning og ég hef aldrei fundið þessa tilfinning áður. Prýðis veður. Skrítið að sjá að það er búið að vera greinilega grísjun í gangi hérna, eitthvað smá skóarhögg. Þetta er ekki eitthvað sem við sjáum á hverjum degi á Íslandi. Það sem er það höggva skó og hérna gaman að segja þetta, einhver flokkur sem var bara að fara þegar við komum, einhver flokkur af ungmennum hérna sem voru að taka skóg. Já, annars er ekkert annað að frétta sko. Ég er svo vanur að vera auðvitað með eitthvað svona til dæmis topical vlogg þar sem ég er að tala um eitthvað málefni. Þannig að maður verður eiginlega að taka á einhverju málefni sko. Merkilegt að fylgjast með þessari umræðu sem er í gangi Icelandair og kjarabaráttu hérna, flugfreyja og flugþjóna og allt þetta batteri og ég skil ekki alveg með fullri virðingu og allt það en ég skil aldrei sko þetta svaka loyalty sem starfsfólk Icelandair virðist hafa til fyrirtækisins. Það er frábært, það er verið að gera þar alveg eitthvað spennandi þarna fyrst að það gerist en svona í gegnum tíðin einhvern veginn þá hefur stemningin alltaf verið sú að til dæmis flugmönnum var alltaf bara sagt upp svona þegar og svo endurráðnir og eitthvað. Ég hef aldrei skilið okkur þetta er eitthvað svona
fyrirtæki sem að fyrir vikið eitthvað spennandi að vinna fyrir sko. Ekki allavega sem áhafnarmeðlimur í flugi, ekkert vel verið mjög fínt að vinna annars þar. Ég veit ekki, ég er bara tald á raskatina mér auðvitað sko, en svona tilfinningin alltaf verið svona, já svona eins og fyrirtæki sem að einhvern veginn ekki ber hag starfsmanna sinna fyrir brjósti, heldur bara, læti þá fjúka svona til þess að spara eigendum krónuna sko. Það alltaf verið svona tilfinningin hjá mér sko. En annars mjög fínt að fljúga með Icelandair, þetta ger ég það mjög oft, bara mjög notalegt. Já. Já, ég er svolítið spenntur. Eina af þessum ferðum sem við ætlum að kíkja í er að við ætlum að fara til Vestmannaeyja. Ég hef aldrei komið til Vestmannaeyja. Ég er 43 ára, Íslandingur, borinn og barnfæddur. Við ferðast já, ég er heldur ekki komið á norðurhluta Vestfjarða, á það ennþá inni, skammast pínu fyrir það sömuleiðis, en þeir ferðast mjög mikið restin á landinu, bara frá því ég var krakki og fram á fullorðins ár, en ég hef aldrei komið til Eyja. Þannig að, já það eftir. Ég hef aldrei verið svona sveitaballa típan sko, þannig að skímó, brekkusöngstemmingin, lopapeysur, landi og pollaböksur einhvern veginn í rigningu og roki, eitthvað, hefur einhvern veginn ekki sko kveikt í mér. Og fyrir vikið hef ég einhvern veginn alltaf tengt Vestmannaeyjar við þá stemningu sem er þetta gríðarlega ósanngjarnt. Ég hlakka mikið til að fara, það verður ábyggilega mjög gaman og ætlum að nota tækifæri að vera virkilegir túristar. Já, elskar mín, pabbi er aðeins að tala myndavélina. Ætlum að nota tækifærið og vera svolítið túristar, ábyggilega fara í siglingu og skoða allt sem er hægt að skoða. Verðum þarna í nokkra daga. Hvað vil ég? Já, hún er sko afgreiði í búð. Ég ætla að fá hjá þér 2 brauð, mjög góð brauð. Ég vilja fá eitthvað gott með kaffinu, keks eða snúða eða eitthvað svoleiðis. Geturðu reddað því? Takk. Hún er afgreiða. Annars ætla ég ekkert að hafa þetta lengra. Þetta er bara svona smá innslag svo ég hafi eitthvað sem ég get sendt frá mér svona áður maður leggst í ferðalög. Ég vona að allir séu bara eiga hið besta sumar og við sjáumst næst.